Komite 14 fó sai kona-ba ema ida ne'ebé Maromak promete ona. Haree ba bibi-malae sira-ne'e. Ó haree ema ne'ebé tau matan ba bibi-malae? Sira mak bibi-atan. Iha kalan bainhira Jesus moris, iha rai laletek ida iha Belém, bibi-atan balu sente anin fresku ho kontente. Nakukun, hakmatek, derrepente, Maromak halo bibi-atan sira-ne'e hakfodak. Naroman laka nabilan iha kalohan nakukun. Anju ida fó sai novidade boot ida ba bibi-atan sira. Ha'u lori novidade di'ak ba ema hotu-hotu. Loron ohin, Salvadór ida moris ona ba imi iha sidade David nian. Nia mak Na'i Kristu. Ó sei hetan bebé ne'e falun hela ho neras. Nia toba hela iha animál nia han-fatin. Bibi-atan sira admira tebes. Tuirmai, iha surpreza seluk tan. Anju sira aumenta, aumenta i aumenta mai tan. To'o kalohan nakukun ne'e nakonu ho naroman i buat furak. Sira kanta hamutuk: Glória ba Maromak iha fatin aas liu. I dame iha mundu ba ema ne'ebé Maromak kontente ba. Rona ida-ne'e, bibi-atan sira halai maka'as ba Belém. Sira hakarak haree ema ida toba hela iha animál nia han-fatin. Nia mak promesa husi Maromak ne'ebé sira hein kleur ona. Bainhira sira to'o iha ne'ebá, sira haree bebé Jesus. Sira hamnasa. Sira hatene buat hotu ne'ebé anju sira hatete ona ba sira ne'e loos duni. Jesus, Liurai rohan-laek ne'ebé Maromak promete ne'e, moris ona.